Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ, September ha pa 22 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ, ka naˉ 33 maˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ, ka naˉ 33 maˬ. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ g'a tuˬ, tawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ peuˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma taˇ luˬ. Ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ chi htaꞈ g'aˇ peuˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ bon htaꞈ a hk'e le maˇ piˇ. G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve awˬ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ htaꞈ leuˆ yuˬ leh Yawˇshuˆ htaꞈ ka tiꞈ piˇ taˍ ve hk'e, Yawˇshuˆ hk'a bawˆ ve hk'a peu-eˬ bawˆ g'aˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yawˇshuˆ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'a chehˇ ve lehˬ, maꞈ bawˆ g'aˇ ve pa taw g'a chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 1 te leh 6 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ g'a k'oˍ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ chehˇ sheˍ tehꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha teh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ pon teh taˍ ve le k'o, G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ cawˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, maꞈ maˇ bawˆ jaw ve chaw teˇ hpaˍ maꞈ hk'aˬ hk'e g'a te bawˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ, maꞈ kanˉ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve maˇ na yuˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ lawˇ nyi tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha lehˬ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a ciˉ k'awꞈ ceh k'awꞈ teh taˍ piˇ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yawˇshuˆ awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ awˬ co-e taˍ leh g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ, shu g'aˇ caˇ ve, shu g'aˇ lehꞈ ve, shu uˉ peunˍ ve hawˉ lo g'a chehˇ ve, chi pa taw shu htaꞈ g'a k'awꞈ hpfuhˆ bawˆ daꞈ ve, shu htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ teˇ co-e peuˬ teˇ co-e chi hk'e g'a hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ awˬ co-e kaꞈ shu htaꞈ g'a bawˆ ve, Daˍviˆ awˬ co-e htaˇ hk'a peu-eˬ bawˆ g'aˇ leh mvuhˇmiˬ hk'oˆ gawˬ leh uˉ peunˍ g'a ve awˬ co-e chi hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha meh canˇ paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ te luˬ piˇ ve le. G'uiˬsha maˍ piˇ gaˇ ve, maꞈ hk'aˬ hk'e g'a te bawˆ tuˬ ve htaꞈ maˍ piˇ gaˇ ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ maˇ na yuˬ ve k'oˆ chi, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ ve awˬ nu ve G'uiˬsha laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ cawˬ tcuh leh, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui laˇ maˇ k'oˆ pui laˇ k'oˆ ve htaꞈ nyi leh, G'uiˬsha chi k'awꞈ lawˇ nyi tuˬ awˬ pon teh taˍ piˇ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ-oˬ kaꞈ ha lehˬ ha k'a g'a chehˇ ve maˇ heˆ awˬ. Yawˇ hui ve canˇ paˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ hui geh cawˬ leh, yawˇ hui maꞈ bawˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a kawˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a hpaw ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ G'uiˬsha te taˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o chi ve htaꞈ nyi leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon lehˬ a hk'e le maˇ piˇ laˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma hpuˇ tcuh laˇ le. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui lehˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ tawˇ chi teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ, ngaˬ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ g'a peuˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui maˇ g'a tuꞈ hkanˍ-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ law, maˇ g'a naˬ gawˬ-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ law, mawˇ jeˬ maˇ g'a shonˇ-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ law, maˇ g'a yaꞈ daꞈ-oˬ, maˇ g'a jiˆ daꞈ-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ law. Chi miˬguiˬ yaˇ hk'aˬ hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ g'a hpehꞈ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw a hk'e le teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a hpuˇ ve k'oˆ ve ceuˬ awˬ ceuˬ G'uiˬsha maˇ te tcuh laˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve, naˬ ve gawˬ ve haˍ ve g'awˇ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve, nyi ma nyiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve le. G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ puiˉ la tuˬ awˬ pon canˇ paˍ htaꞈ teh taˍ piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve yeˬ la tuˬ G'uiˬsha te taˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve naˬ ve gawˬ ve luˬ ve shonˇ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ k'ai tuˬ awˬ pon mehˆ, G'uiˬsha paˇ neˇ lo leuˉ leh k'awꞈ neˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha dawˇ law ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ jawꞈ laˇ k'o, aˉ taˍ yuˬ leh hk'e te jawꞈ laˇ ve yoˬ. Te jawꞈ laˇ ve k'o, awˬ e aꞈ g'aˬ vuiˇ k'o g'aˬ jawꞈ hehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ e tehˉ k'awꞈ teˇ pawˆ tiˉ loꞈ e leh beh k'uˉ piˇ a k'o, a shu yawˇ awˬ to aꞈ chi hk'e te jawꞈ tuˬ ve ceˇ maˇ sha ve pa taw, awˬ e tehˉ k'awꞈ beh loꞈ e ve, g'uiˇ loꞈ e ve teˇ g'aˇ lehˬ, jawꞈ ve a ciˉ hkehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi G'uiˬsha paˇ lo leuˉ leh jiˇ loꞈ e tuˬ, G'uiˬsha leuˉ leh neˇ tuˬ, G'uiˬsha hk'aw leuˉ leh ha lehˬ tuˬ, G'uiˬsha hk'aw leuˉ leh nyi ma pfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ sha gaˇ sha la ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, Yawˇbaˆ maˇ k'oˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui maˇ k'oˆ, Daˍyeˍlaˆ hui maˇ k'oˆ, yawˇ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, suhˉ caˍ naˬ caˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ suh tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha paˇ neˇ lo hk'a gaˬ jiˇ loꞈ e ve, G'uiˬsha hk'a gaˬ yawˇ hui beh k'oˆ ve pa taw, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha vuiˇ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ heˆ leh, G'uiˬsha paˇ neˇ lo leuˉ leh neˇ la tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve laꞈ sheh yawˇ geh lo haˆ haˆ gaˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve law tehꞈ g'a shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ taˇ vuiˇ k'ai. G'uiˬsha paˇ neˇ lo g'aˇ hteꞈ k'awꞈ jiˇ loꞈ e sheˍ tehꞈ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, naˬ ve gawˬ ve, luˬ ve shonˇ ve, nyi ma haw chi chiˆ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ paiˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ mehˆ, ngaˬ hui htaꞈ huˉ yeˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw taˍ juˇ puiˉ la htaˇ, teˇ hkui teˇ hkui paiˍ k'o, ngaˬ hui maˇ juˇ tcuh k'o, yawˇ juˇ puiˉ tuˬ laˇ, maˇ juˇ puiˉ. Chi pa taw, juˇ puiˉ la tuˬ awˬ pon sheh juˇ piˇ ve laˇ, yawˇ hui gaˇ yaw peˍ hk'aw keu a leh, gaˇ yaw g'awˇ a leh, g'uiˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon teˇ maˬ maˬ vawˆ ciˇ leh g'uiˇ g'a tuˬ ngaˬ hui te piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui leuˉ leh huˉ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ geh lo awˬ kuiˉ awˬ haiˉ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˇ gehˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ geh lo hkui tcuhˉ k'o lehˬ, yawˇ awˬ kuiˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ paiˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh huˉ yeˬ ve Peˍtruˆ lehˬ, yawˇ awˬ to hkanˍ suh htaˇ laꞈ ka htaꞈ hk'aiˉ k'o oˉ tcuhˍ tcuhˍ leh suh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hkanˍ yuˬ g'a ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ yawˇ chiˇ baˬ taˉ jaw ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve nyi ma chi leuˉ leh k'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la yeˬ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve luˬ ve shonˇ ve, hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui paˍ suh tuˬ awˬ pon maˇ heˆ law. Ngaˬ hui leuˉ leh huˉ yeˬ tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve law. K'aˍ leꞈ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ lehˬ, mvuhˇ haw meuˇ hehˇ ve pa taw, awˬ shaˍ hpawˆ ve pa taw, ceˇ ceˇ tuˇ te a teˇ mvuhˇ haw g'aˇ hteꞈ meuˆ kuiˬ lo ve suhˆ k'aˉ teˇ hpaˍ yuˬ leh te k'o, ceˇ ceˇ tuˇ yeˬ ve ceˇ, ceˇ k'o tuˇ yeˬ ve ceˇ, awˬ lawn k'o, suhˆ shaˍ teˇ hpaˍ hpawˆ a ve, hawˆ hawehˬ a ve pa taw yeˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui lehˬ chi hk'e ve g'aˇ hteꞈ g'a hkanˍ k'o, g'aˇ hteꞈ yeˬ la ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, hkanˍ g'a tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ lawˬ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve naˬ ve gawˬ ve, meuꞈ ve kaˆ ve luˬ ve shonˇ ve, nyi ma nyiˇ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ ponˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ deˇ hpehꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ kaꞈ, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 6 te leh 7 awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ le awˬ pon bon lawˬ ve, lawˬ hkawˉ ve, chiˇ mvuh ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve haˍ kuiˬ chi tiˉ k'o maˇ ponˬ k'ai, g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Nyi ma awˬ hk'aw dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Mawˇ jeˬ shonˇ a laˇ k'o, tuꞈ hkanˍ a laˇ k'o, naˬ gawˬ a laˇ k'o, hpehꞈ bawˬ a laˇ k'o, ngaˬ hui nyi ma nyiˉ jaˇ k'o, nyi ma hk'aw loꞈ la k'o, oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. A shu yawˇ awˬ to yawˇ miˉ hkanˍ suh tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve k'o, lawˬ hkawˉ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ k'o, g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ ponˬ k'ai k'oˆ kaꞈ, nyi ma hk'aw dawˇ sha ve awˬ ceuˬ cawˬ la g'a ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pa taw yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4:11 te 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ taˍ ve pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, meuꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve htaꞈ pa taw, meuꞈ ve chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te hkanˍ g'aˇ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te tiꞈ jehˇ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te caˇ bvuhˆ tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ la ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve naˬ ve gawˬ ve luˬ ve shonˇ ve, hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve pa taw, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve, biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ g'a leh, nyi ma awˬ suhˉ hpehꞈ leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha geh lo laˬ ve chaw yaˇ hui ca piˇ maˇ g'a ve, chaw yaˇ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve, chaw yaˇ hui ca te yuˬ maˇ g'a ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve teˇ ceuˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ bon tehꞈ k'oˆ ve nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, a hk'e le maˇ g'a. Ngaˬ hui htaꞈ tcuhˍ laˇ ve aˉ chuˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, naˬ ve gawˬ ve, tuˍ ve hkanˍ ve, luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui shiˍ uˉ tcuhˍ k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Shiˍ uˉ tcuhˍ k'oˆ ve chaw a hk'e le maˇ g'a. Laꞈ shawˍ k'oˆ ve chaw a hk'e le maˇ g'a. Awˬ bon k'oˆ ve chaw a hk'e le maˇ g'a. G'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a tawˍ daꞈ g'aˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh g'a huˉ yeˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a leh G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve bon hawˉ htaꞈ, bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tcuh laˇ peuˬ ve hk'e, chehˇ a cawˬ sha leh nawˇ la peuˬ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon g'a k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ g'euˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve canˇ paˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ naˬ beuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˬ. Teˇ nyi ma dawˇ law leh gu taˍ ve ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ kaꞈ htaw ve k'aˉ ve tawˍ ve tsuhˇ ve luˬ ve shonˇ ve maˇ g'a hpuˇ leh, ngaˬ hui kaꞈ shaˍ tiꞈ cawˬ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh a shaꞈ teꞈ kanˉ te ve pa taw, kanˉ teˇ hpaˍ te biˇ te hawˆ te daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi kanˉ te ve htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ ngaˇ nyi gaꞈ gaˬ peuˬ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ lawn yaˇ lawn duˬ lawn hpu lawn shi lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve g'a tuˬ nawˬ geh bon lawˬ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Naˬ kuiˬ htaꞈ gu na-e laˇ-oˬ. Chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw awˬ pon k'o, caˇ tuˬ veuꞈ tuˬ maˇ cawˬ ve k'o, veuꞈ tuˬ kanˉ maˇ cawˬ ve chaw k'o, kanˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ pon awˬ bon biˇ lawꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ haˆ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'oˆ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ laˇ chehˇ ve beˬ ve lawˇ ve haꞈ ve meuˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkaꞈ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ leh, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve nyi ma co awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ geh hk'a cawˬ ve yawˇ htaꞈ piˇ sheˍ, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ hk'a te tuˬ hk'aw lo daꞈ ve, taˇ heˆ taˇ te maˇ piˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon nyi ma nuˬ nehˬ ve awˬ hk'aw co caˇ leh te lawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ, hk'a htaˇ hk'a shehˍ k'ai laˇ sheˍ, shehˍ k'ai laˇ sheˍ, a shaꞈ ve, te ve, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ piˇ, cawˬ piˇ sheˍ. Maˇ ve co ha nawˬ ve hpehꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ shu tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ sha ve chehˇ kuiˬ htaꞈ ngaˬ g'a chehˇ hpehꞈ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ shu tuˬ gaˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ lo jaˇ. Ngaˬ teˇ cehˬ teˇ yanˇ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ lo cawˬ ve, nawˬ ve nyi ma piˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, hk'a htaꞈ kaꞈ shehˍ k'ai laˇ sheˍ, shehˍ k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ ve, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ piˇ, cawˬ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve co ha nawˬ ve hpehꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ shu tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ sha ve chehˇ kuiˬ